Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ December ha pa 18 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co a caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 8 awˬ leh meuˇ teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 8 awˬ leh meuˇ teˇ taw awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui hk'e le g'a ve hk'a shuˍ shuˍ shu htaꞈ hk'e le k'awꞈ piˇ-oˆ. Hk'e le g'a k'o, hk'e le piˇ-oˆ. Kanˍsiˍ tehꞈ meh ve a shaꞈ k'awˇ hk'awehꞈ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ lehˬ, oˇ ve k'awꞈ jiˬ lo traffic point k'oˆ ve naˉ ne, ไฟแดง miˉ point aˬ miˍ nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ cawˬ leh kanˉ tawˍ jehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo, kanˉ tawˍ jehˇ a laˇ teˇ hkui, jehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ paˇ lo k'ai leh maꞈ cawˇ shiˍ htaꞈ hawˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ e awˬ hk'aw leh yawˇ chi g'iˇ htaˇ kaꞈ yawˇ awˬ paw haˉ leh naˬ suh sheˍ ve, yawˇ ve awˬ pa kaꞈ awˬ to teˇ hkuˇ suh ve pa taw, kanˉ te laˇ maˇ g'a ve pa taw, yawˇ maˇ hpeˆ dawˇ leh maˇ hpehꞈ-o, yawˇ liꞈ henˇ maˇ g'a-o. Chi pa taw maꞈ cawˇ shiˍ chi ve htaꞈ kanˉ cehˬ cehˬ nuˇ nuˇ cawˬ chehˇ kuiˬ, yaꞈ k'aw ceh lo yawˇ hawˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve aꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o vuiˬ caˇ piˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o deˇ piˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o heuˉ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ, mvuhˇ cha chi kaꞈ yaꞈ piˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, yawˇ maˇ te maˇ hpehꞈ ve pa taw nyi ma maˇ luˬ leh, teˇ nyi teˇ nyi yawˇ chi awˬ hk'aw leh maꞈ cawˇ shiˍ chi htaꞈ hawˇ caˇ chehˇ ve. Oˇ hk'e ve teˇ nyi htaˇ, Miss Bowman meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi awˬ yawˇ geh maꞈ cawˇ shiˍ nyiˇ shehˍ vuiˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ liꞈ maˇ henˇ ve le tehꞈ na laˇ ve ceˇ. Ngaˬ liꞈ henˇ maˇ hpehꞈ, aˉ hk'aw caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ e maˇ cawˬ, ngaˬ pa awˬ to teˇ hkuˇ suh leh jehˇ a ve pa taw ngaˬ liꞈ kanˉ maˇ te k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ, liꞈ henˇ tuˬ ve hpu maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi aꞈ k'awꞈ laˬ ca k'awꞈ vuiˬ caˇ la leh, oˇ hk'e k'awꞈ na laˇ ve, oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ leh awˬ hk'aw leh, yaˇ miˇ ma chi Miss Bowman meh ve chi teˇ g'aˇ cawˬ liꞈ henˇ tuˬ ve cuˇ yehˬ lo ve veuꞈ k'aˇ teˇ cuˬ nyiˇ cuˬ leh, yawˇ liꞈ henˇ tuˬ ve liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ leh, yawˇ liꞈ henˇ tuˬ ve aꞈ ga piˇ tuˬ ve hpu kaꞈ teˇ ha k'awꞈ yuˬ laˇ ve. Hk'e te yawˇ aꞈ piˇ leh k'oˆ laˇ ve ceˇ, Nawˬ liꞈ coˇ caˇ, nawˬ coˇ caˇ ve maˇ jehˇ ve ceh ceh, ngaˬ ga laˇ ve kaꞈ maˇ jehˇ k'oˆ piˇ ve. Ha lehˬ jaˇ ve teˇ pawˆ yawˇ liꞈ g'a henˇ yoˬ k'oˆ leh, teˇ pawˆ lehˬ aˉ hk'aw k'awꞈ g'euˆ k'oꞈ e leh awˬ pa g'a k'oˆ piˇ leh, lehˬ veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh awˬ hk'aw leh hk'awꞈ nawˉ cuˇ yehˬ lo k'awꞈ k'ai leh k'awꞈ henˇ ve. Coˇ caˇ puiˉ jaˇ ve pa taw yawˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, yawˇ cheuˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve le. 12 taˇ awˬ peuˬ e hk'awꞈ nawˉ, university teˇ g'aˇ k'awꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ awˬ computer university teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ henˇ tuˬ awˬ pon shu leuˆ yuˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, full scholarship k'oˆ ve le, liꞈ henˇ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ maˇ piˇ tuˬ maˇ loˍ loˍ te leh, henˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve Google leh Google ve software bvuhꞈ kuiˬ company kaꞈ yawˇ htaꞈ kanˉ k'awꞈ tcuh piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a k'awꞈ g'a hkanˍ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ henˇ henˇ leh k'awꞈ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to kaꞈ leh IT aꞈ caˉ daꞈ ve company ehˉ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ te ve. 2025 hk'awꞈ le, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ leh yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ shu aꞈ ga piˇ ve awˬ moˍ ehˉ teˇ maˬ k'awꞈ gu ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma k'o, yaꞈ k'aw jaˇ lo mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ henˇ tcuh ve aꞈ ga piˇ ve kanˉ teˇ maˬ, project teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ gu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, liꞈ henˇ yaˇ yaꞈ k'aw jaˇ lo iˉ shiˍ hawˇ caˇ leh liꞈ maˇ henˇ henˇ te chehˇ ve yaˇ ehˉ 100 g'aˇ htaꞈ awˬ pon full scholarship le, yawˇ henˇ leh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ga piˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te ve. Oˇ ve awˬ pon yawˇ liꞈ sha taˇ le, liꞈ sha taˇ te leh mvuhˇmiˬ hk'oˆ k'awꞈ hto ji ve hk'awꞈ te ve le k'o, yawˇ kaꞈ oˇ yaꞈ k'aw hpuiˇ ceh k'awꞈ te ve. Yawˇ iˉ shiˍ hawˉ kuiˬ yaꞈ k'aw ceh lo yawˇ chehˇ taˍ leh shu hk'a biˇ yawˇ aꞈ awˬ ha htawnˍ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ yawˇ k'oˆ ve, Oˇ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ cawˬ kaˬ lo iˉ shiˍ hawˉ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ miˇ ma chi ve, bon ma meh ve yaˇ miˇ ma chi ve, ngaˬ htaꞈ liꞈ henˇ tcuh laˇ leh liꞈ henˇ ve aꞈ hk'a lehˬ ga laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ chi hk'e hpehꞈ la ve. Chi pa taw yawˇ ngaˬ teˇ ha piˇ laˇ ve, ngaˬ yawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ve, ngaˬ yawˇ htaꞈ ngaˇ shehˉ k'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˇ shehˉ piˇ ve tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Yaꞈ nyi chaw nyi awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve liꞈ henˇ yaˇ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve, yaꞈ k'aw jaˇ lo mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve, liꞈ maˇ g'a henˇ ve haꞈ ve yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ yawˇ hui henˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ k'awꞈ ga piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi hto ji a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ teˇ maˬ hk'oˆ zuhˉ ehˍ k'ai ve yoˬ le. A shu kaꞈ g'a mawˬ htaˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Hpehꞈ la ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e le, yawˇ te ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 8 awˬ leh meuˇ teˇ taw k'oˆ a ve le, Nawˬ hui hk'e le g'a ve hk'a shuˍ shuˍ shu htaꞈ hk'e le piˇ-oˆ k'oˆ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ kaꞈ hk'e le g'a ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon kaꞈ hk'e le g'a ve, Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ sheh yawˇ awˬ to kaꞈ le, yaˇ miˇ ma chi, กันทรี meh ve yaˇ miˇ ma chi, yawˇ k'awˇ hk'awehꞈ htaˇ maꞈ cawˇ shiˍ hawˇ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, bon maˍ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ te leh, a hk'e le yawˇ cuˇ yiˍ g'a ca leh, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ la leh, yawˇ uiˍ la leh kanˉ te g'a leh awˬ hk'aw leh paw sha la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ a hk'e le laˇ lehˉ g'a ve chi teˇ hpaˍ chi loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ yawˇ awˬ bon hk'a dehꞈ k'awꞈ te piˇ ve, chaw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh ngaˬ hui awˬ bon a hk'e le g'a ve teˇ hpaˍ shu htaꞈ a hk'e le k'awꞈ te piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve lehˬ, a hpfuhˇ maˇ g'a piˇ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Roˉmaꞈ liꞈ hkawꞈ 23 awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh, a hk'e le g'a ve awˬ bon lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, coˇ caˇ leh g'a ve maˇ heˆ, te yuˬ leh g'a ve maˇ heˆ. A hk'e le g'a ve awˬ bon le, awˬ bon chi ve teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Chi hk'aw hpawˇ ponˬ laˬ ve teˇ nyi a pa taˍ leh ngaˬ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui awˬ bon yaˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ k'o k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ maˇ heˆ, ngaˬ lehˬ bon yaˇ, ngaˬ bon yaˇ hpehꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve. Awˬ bon yaˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon yaˇ le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ bon yaˇ tehˬ tehˬ yoˬ. Bon yaˇ tehˬ tehˬ hpehꞈ htaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ leh, bon yaˇ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ la g'a. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 1 leh 8 awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ jaˇ lo, taˍ meuꞈ peꞈ paˇ lo Beˍteˍsaˍdaˆ k'oˆ ve g'uiˬ po teˇ maˬ cawˬ ve, awˬ yanˇ yanˇ gaˬ k'o hiˇ a laˇ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ ve hk'aw awˉ lawˉ peuˇ loꞈ e ve chaw chi awˬ naˬ ve hk'a peuˬ na e ve. Chi pa taw Beˍteˍsaˍdaˆ g'uiˬ po jaˇ k'oˆ ve, chaw naˬ hpaˇ yaˇ kuiˉ paˍ hk'a biˇ hpoˆ chehˇ ve, ga piˇ paˍ hk'aˬ hk'a biˇ hpoˆ chehˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh iˉ kaˆ hiˇ a laˇ k'o, oˇ awˉ lawˉ peuˇ haꞈ chiˇ kuiˬ piˇ k'o, oˇ teˇ g'aˇ chaw naˬ ve na e ve. Shinˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ chi oˇ kaˬ lo chehˇ ve, cawˇ nehˉ kuiˬ peuˬ naˍ paˆ ku a ve hk'e le, naˬ bon jaˇ law shehˉ chi hk'awꞈ naˬ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ, Nawˬ na e gaˇ laˇ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ htoꞈ ma k'oˆ le. Na e gaˇ maˇ k'oˆ, chi iˉ kaˆ hiˇ a laˇ k'o ngaˬ chiˇ keu laˇ tuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˬ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ pa taw, ngaˬ yaꞈ e gaˬ htaˇ gaˬ k'o shu loꞈ e oˬ, shu yaꞈ e oˬ, shu yaꞈ e na na leh shu k'oꞈ e oˬ, ngaˬ chaw chehˇ ve shehˉ chi hk'awꞈ hk'a gaˬ gaˬ k'oˆ ve, Tuˇ loˬ, nawˬ ve zuhꞈ hpui a taˍ leh k'oꞈ e loˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ teˇ yanˇ, yawˇ tuˇ la ve k'oˆ ve, na e ve iˉ kaˆ hk'aw loꞈ e tuˬ maˇ loˍ, shu ga piˇ tuˬ maˇ loˍ, yawˇ teˇ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ, yawˇ ve shehˉ chi hk'awꞈ naˬ ve a naˬ na e ve. Htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui teˇ chiˉ maˇ te, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ a leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ a ve ceh, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, awˬ bon chi ngaˬ hui g'a taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hto piˇ tuˬ loˍ ve, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇ hk'aw lo k'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ leh, Nawˬ hui, nawˬ hui, ngaˬ hpehꞈ aˉ ve hk'a peuˬ g'a shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ ha nyi laˇ, ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve Meˍsiˉyaꞈ yoˬ hkawˇ k'oˆ a leh, venˇ yaˇ hk'a peuˬ yaˇ k'awꞈ hpoˆ nyi la Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ la ve, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Nawˬ ve hkawˇ pa taw ngaˬ hui haꞈ yuˬ mehˉ mehˍ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, yawˇ ve hkawˇ hk'a dehꞈ g'a kaˇ leh ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yawˇ g'a ponˬ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a hkiˬ tuˬ paˍ awˇ g'aˇ, Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ Aˍsuˆriˆ venˇ chaw hui hoˆ tiꞈ taˍ leh meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ leh, chaw htaꞈ tiˇ caˇ caˍ caˍ gaˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Aˍsuˆriˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kawˆ leh hpaw e peuˬ ve htaꞈ hkiˬ tuˬ paˍ awˇ g'aˇ chi g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ ha lehˬ tuˬ ve sha taˇ chi ve htaꞈ haˉ hkanˍ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ. Haˉ hkanˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ k'ai leh ca hto piˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw haˉ taˇ hkanˍ chehˇ. Laˇ hoꞈ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve caˇ mehˍ awˬ haˉ taˇ hkanˍ k'oˆ ve, chi hk'e ceh ve naˉ haˉ taˇ hkanˍ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve leh leuˉ leh k'o awˬ yanˇ kaꞈ taˇ jiˆ chehˇ. Chi beuꞈ kaˇ k'o chi beuꞈ tu k'ai leh, a hk'e liˇ piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ hto piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, a hk'e liˇ g'a ve awˬ bon a shu aꞈ, nawˬ haˉ taˇ hkanˍ chehˇ, awˬ yanˇ taˇ jiˆ chehˇ, haˆ k'ai leh hto piˇ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve k'oˆ kaꞈ a hk'e liˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve pa taw, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tehꞈ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 2:23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve cawˬ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve teˇ chiˉ awˬ hpfuhˇ piˇ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui lawˬ hkawˇ piˇ ve, ngaˬ hui yaꞈ yeuˇ piˇ k'o, yawˇ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve. Ngaˬ hui htawˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve ceˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ 18 maˬ 23, 35 awˬ hk'aw lo, jeˬ 10 laˬ chaˇ ve chaw teˇ g'aˇ leh, jeˬ 100 chaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn. 10 laˬ chaˇ ve chaw teˇ g'aˇ chaw jeˬ shaiˍ maˇ g'a leh, awˬ shehˍ hpaˇ geh lawˬ hkawˇ htaˇ awˬ shehˍ hpaˇ chi ha k'aˉ leh ponˬ piˇ ve. Jeˬ g'a ponˬ aˉ leh tawˆ la ve chaw yawˇ geh 100 chaˇ ve chaw aꞈ mawˬ leh maˇ hk'awꞈ laˇ g'a piˇ pa taw, k'awꞈ peꞈ nyiˉ leh htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ ve. Oˇ ve htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ g'a k'awꞈ shiˍ htaˇ, ngaˬ nawˬ aꞈ jeˬ ponˬ laˇ ve nawˬ a shu aꞈ k'awꞈ ponˬ piˇ cawˇ ve yehˬ. Nawˬ kaꞈ maˇ shehˍ laˇ g'a, chi htawnˍ hk'aw chehˇ k'oˆ leh teˇ pawˆ htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ keu piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ a hk'e le hpehˇ laˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui htawˇ ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ, haˉ taˇ hkanˍ, awˬ yanˇ taˇ jiˆ chehˇ. Laꞈ haˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e, laꞈ haˉ ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ g'a taˍ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ k'awꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ k'awꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ, k'awꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui ve Awˬ pa ha k'aˉ puiˉ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ ha k'aˉ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ piˇ tuˬ yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 6:2 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a pfuhˇ daꞈ-oꞈ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6:10 awˬ hk'aw lo, yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-oˆ k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ awˬ lawn hk'ai k'ai ve, kanˍsiˍ meh ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, bon maˇ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ ga laˇ leh, a hk'e le ga laˇ ve pa taw, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ la leh, shiˍ ve puiˉ ve chaw hpehꞈ la leh, yawˇ paw sha la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to kaꞈ teˇ pawˆ shu htaꞈ k'awꞈ ha k'aˉ leh k'awꞈ ga piˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ te piˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo, g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, chaw hpehꞈ ve chaw hpehꞈ daꞈ ve, chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ piˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ha k'a k'awꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ k'awꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ g'a taˍ tuˬ le? Chi teˇ hkui g'a taˍ tuˬ ve yoˬ. Haˉ taˇ hkanˍ chehˇ, awˬ yanˇ taˇ jiˆ chehˇ, ha k'aˉ piˇ tuˬ ve chaw htaꞈ laꞈ haˉ ha k'aˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ yanˇ jiˆ chehˇ k'o, haˉ hkanˍ chehˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui ve co ha maˇ maˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon, ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve leh, awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ ve, ha k'aˉ lo maˇ deˬ ve chaw kaꞈ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui a hk'e le g'a taˍ ve yoˬ. A hk'e le g'a taˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui shu htaꞈ kaꞈ a hk'e le k'awꞈ piˇ cawˇ ve yoˬ. Haˉ taˇ hkanˍ chehˇ, chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh, a hk'e le g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ shu htaꞈ a hk'e le k'awꞈ te piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh g'a nawˇ la ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve pa taw kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a hk'e le g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ a hk'e le k'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ leh ngaˬ hui maˇ te yuˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ peuˬ, ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ. Shu htaꞈ kaꞈ a hk'e le k'awꞈ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ nyi awˬ yanˇ maˇ jiˇ leh haˉ maˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo, laꞈ haˉ te k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ, nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ htaꞈ haꞈ ve, chi miˬguiˬ htaꞈ sheˉ lai ve, chi miˬguiˬ htaꞈ maˇ hpaˆ taˍ ve nyi ma teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ maˇ g'a te heuˆ e tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ tuˬ ga laˇ ve hk'e, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Naˬ ve pa taw naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na-e la tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haꞈ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpeˆ dawˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ la htaˇ, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ hkoˆ nyi teˇ hpaˍ, loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve haiˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hui kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui yaˇ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ, yaˇ hu duˬ hui kuiˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi teˇ geh kanˉ te chawˇ, teˇ geh yaꞈ k'aw k'ai chawˇ, teˇ geh awˬ pa awˬ laꞈ shiˍ buˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hk'e le piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ shu htaꞈ a hk'e le k'awꞈ piˇ g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ pa Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ yuˬ leh chaw yaˇ hpehꞈ la peuˬ. Yeˍsuˆ bawˆ ve awˬ nyi k'awꞈ gaˬ la chehˇ peuˬ awˬ cawˬ, nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw ha lehˬ chehˇ-oˆ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ ve awˬ laꞈ ve awˬ nyi hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ-oˆ laˇ. Nawˬ awˬ pon nyi ma sho shaˍ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Hpu shi mawˇ shi mvuhˇ cawˬ awˬ jeˬ daꞈ jaˇ leh, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ leh nyi ma iˉ chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ kaꞈ ve leh hpu shi mawˇ jeˬ maˇ heˆ, nawˬ ve nyi ma hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ awˬ suhˍ teˇ g'aˇ paw la ve awˬ lawn daꞈ kaˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Heˍroˆ hpehꞈ bawˬ jaˇ nyi ma luˬ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ nuˇ k'ai tuˬ htaꞈ dawˇ leh, Hkriꞈ paw la ve htaꞈ yawˇ ha lehˬ maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ ve paw la ve awˬ nyi hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ-oˆ laˇ. Nawˬ awˬ pon nyi ma sho shaˍ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ mvuhˇ to k'aꞈ tuˬ k'o dawˇ haˍ leh, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ leh nyi ma iˉ chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ kaꞈ ve leh hpu shi mawˇ jeˬ maˇ heˆ, nawˬ ve nyi ma hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ paw la tuˬ awˬ lawn htaꞈ Maˍriˆ laˇ shiˍ teˇ yanˇ, yawˇ geh cawˬ taˍ ve yaˇ miˇ haꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi htaˇ nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ ve paw la ve awˬ nyi hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ-oˆ laˇ. Nawˬ awˬ pon nyi ma sho shaˍ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ mvuhˇ to k'aꞈ tuˬ k'o dawˇ haˍ leh, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ leh nyi ma iˉ chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ kaꞈ ve leh hpu shi mawˇ jeˬ